batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar mumin, muttaki, mujahed. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja aiyó Allah tabaraka wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyé. Ar kalimatottí, awazottí honókkan zodi bec kom faiyé dé óile, Jomi Arkanor báiyain, boinain, mujahed beggúne maf gorí diba buli acá gorómor. Aijjar tarík óilde 23 tarík, bicíbbar, 1 mac 2025. Kessú zoruri hotá thaimor uore onorar hañsé foóñsai dim buli acá gorómor. Kiyólla buli hoilé, mor báiyain, añára zeddúr mur buzá buzá foittó, hók adde bateloré forók gorá foittó. Añára mur buzáiyo buzí nofarir, hók adde bateló forók gorí nofarir. Hé silsilar mazé kessú onorar hañsé zoruri dorkari hotá foóñsaiyum buli acá gorír. Mor báiyain, aiyó báiye ki hoitó saádde, hámica zendila fúniyaré añára age boçír, héndila añár kalimatín fúniyaré onorá age muúmikká kodom baçáiba buli nizor jane male hókkor fúañti aññí yían acá gorír. Tóile ela aiyó mor báiyain, ehón añára zattí ziyán zuit, zattí ziyán fosón, zattí ziyán mone hoó, héndilla hílla hodún hamor lainor mazé añára lagi giyói ba. Zattí ziyán goittó mone hoó, zattí ziyán zendilla fosón, héndilla hílla hamor mazé añára lagi giyói. Ehón héndilla enfarazi hamor mazé zodi añára lagi giyói dé óile, enfarazi ham loiyaré añára mocgúl ói giyói dé óile, musakkar ói giyói dé óile, ejtemai ham hone goríbo? Ehón thaim foijjé dé, bosór foijjé dé, mousum fori giyói dé, ibá ejtemai hamor mousum. Tóile añárattí ehón zendilla añárar ailla saicca maincór fuain hísabe, añárattí hotá hín buzót bicí aibó dé hísabe, ekkán hotá hoitó mone hoódde ki buli hoilé, baricá zodi alor ham no goríyaré, zodi zalor ham goró dé óile kiyólla, baricá alor ham no goríyaré zodi códorir ham goró dé óile kiyólla, códori goillé thiañ faiba dé, al no goillé soil hoçé faiba, bát hoçé háiba. Sóntolla bili al goríbolla bili aré, alolla bili aré, alor toiyarilla hodúggún sóro saman zorurot. Tóile thaimor uore héndilla zobin soóiyaré, ruwa ruibolla bili aré, hodúggún toiyari gorá foré. Góror mazé suain asé, mastor asé, moloi asé, beggúnottí ekkú fúañti lamiyaré alor anjamoré fura gorá foré. Kiyólla? Hímbar thaimor uore, mousumor uore gorí no felailé bekar ói zaiboi dé hétolla. Toóu héndilla kétir ottór mazé, kétir thaimor mazé zodi kéti no goró dé óile kiyólla, moris dóribo né ze gasór mazé? Moris no dóribo, ende gas óibo dé. Óde medhisin di giyé goi. Óde moris gas bicí óiye né, moris no dóre. Óde loke mari di félaiye aró. Kiyólla? Bemousum ói giyé dé hétolla. Toóu añárar zubanor mazé ki hoó? Suru usé ga hoó dé eriya, bosoni hotár mazé. Hoó dé zeror kéti, hoó dé goruye há, hoó dé zeror fuain, hoó dé fore bá. Ó mor báiyain, ehón latthuwe hín de asé, áte áte faa zadde ziya. Tóile mor báiyain, ehón añára bála ham hoiyaré, enjur hamot dóri giyói ziín nojuwan manúic asé, añárar mastor báiyain, kuttái findíyaré, sínar mazé kaá thékka dal ói, eguza enjur hamot dóri giyói. Ehón enjur ham gorá foittó de hátti, Bangladecór musolman báiyain dottí. Kiyólla? Añára Bangladecór mazé meéman hísabe añárar hédmot tán tarátti gorá foittó de. Enjur fúañti tará ói añárar hédmot tarátti gorá foittó de. Ehón Bangladecór báiyaindór hédmot loi añárar Ruáingga nojuwan ókkol, elómdar ókkol, mastor báiyain harahari diyé. Ar hodún báiyain iskul loiyaré harahari diyé. Héilla ar hodún báiyain de asé ki nam hoó mastor báiyain, héilla dhakthahana loiyaré, háspatál loi añára héçe bazi giyói. Héndilla háfes báiyain háfes hána loiyaré fool ói giyói. Añáttu ekkán háfes hánar jolsa gorá forer, añárattú edúkkun thiañ lager, añárattú edúkkun fuain asé, añárattú edúkkun mudoris asé, añárar háfes hána báñgi zargói, edúkkun thiañ do. Tói héndilla háfes ókkol híin loi háfes hána loi fool ói giyói. Ehón alem ulama ziín asé, hítara modorasa loi fool ói giyói. Tará hoódde ki añárattú jolsa gorá forer, boro boro muijja goráiyaré, hána hábaiyaré, thiañ ókkol bari áte tuliyaré, tonká yó luwa forer, fuain ó forá forer, modorasa gorá forer. Taib. Ehón iín ó bála ham, uún ó bála ham, enjur ham ó bála ham, háfes hána yó bála ham, modorasa yó bála ham. Ar hodún ó hoódde, maincé sura kerat kiccú nozane, agi muti nozane, uttor dún kiccú nozane, nomás ottí aiyédde nozane, añárattú aga muta cíka forer, góre góre zai zaiyaré, fara fara zai zaiyaré, zibá buzurgó fathi eriya. Tói buzurgór fathir ham óilde ki, tará toiyariya. Ekkán búta do, e zura báñga haráng, duwá theppoijja hali deccí. Futhíng lagaiya, hala futhíng lagaiya, hana tal 10-20yán. Ó mor báiyain, iín Islamor toiyari né? Iín loi tuñí din Islam baki rakí faribá né? Sóon gorí hoó sai. Iín loi tuáñr zobin baki tákibo né? Iín loiyaré, iín hamot toiyari iín loi tuáñr nosól baki tákibo né duniyair mazé? Eé, honódin ói no fare, iín de asé, hodún bála hamor cúba, lekin iín ehón gorá foribó de hátti. Ze 35 lak musolman moriyaré Pakistánor cúba Bangladec boinné, e Bangladecór musolmanottú ki gorá foribó ze? Toblig gorá foribó, enjur ham gorá foribó, háfes hána bañdá foribó, modorasa bañdá foribó, mudorisi gorá foribó, háfesgiri gorá foribó, beggín gorá foribó. Kiyólla? Tarár zobin de asé azad goijjé de hétolla. Tará zobinor héfazotolla, dinor héfazotolla, hítarar koumor héfazotolla, gaán loi, thenín loi, fouji ókkol, etem loi, raket loiyaré toiyari gorí redi goijjé de hétolla. Tóile hítarattú am pablikottú ki gorá foribó ela? Enjur ham gorá foribó. Am pablikottú ki gorá foribó? Toblig gorá foribó. Am pablikottú ki gorá foribó? Dhoóñr dhoóñr Allah koum ókkol de asé gorá foribó. No buzó? Boro boro mosjid ókkol, boro boro tejarot ókkol gorá foribó. Dhoóñr dhoóñr modorasa bañdiyaré, 20-50 zon mudoris ókkol loiyaré modorasa gorá foribó. Kiyólla híin gorónnan foroz de kiyólla? Hítarar lou diyaré, hítarar holla diyaré, 35 lak moriyaré zobinor azadi loiyé de hétolla. Tóile zobinor héfazotolla, dinor héfazotolla, koumor héfazotolla, hé decór hókumote ki goijjé? Gaán loi, thenín loi, fouji loiyaré, raket loi, filin loiyaré, tuk kaman loiyaré, redi gorí táikke. Óine ze? Tóile tuñí adde añár koumolla, añára toiyari ki gorí raikki? Héfazotolla, duniyar mazé baki tákibolla, añár din Islam baki tákibolla, añár zobin baki tákibolla, añár koum baki tái faribólla duniyar mazé. Añára ki toiyari goijjí? Kessú toiyari nái. Tó kessú toiyari nái de hétolla Mog Borma terrorist ókkole añáráre hale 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 foittó din házoinna binna maitti maitti ehón akéri kenarar mazé liyai ainné. Te e thaimor mazé añárattú ki self defense gorá forer? Náki tejarot gorá forer? Náki modorasa gorá forer? Náki háfeshána gorá forer? náki WY gorá forer, ar náki enjur ham gorá forer, ar náki Bangladecór geram ókkolor bútore cére cére goliyaré imamoti adde muazzini modorisi gorá forer. Tóile aññí ekkán onoráre mocwara didde, ó mor báiyain, ze háfes adde moloi ókkol, mastor ókkol asó, 50 bosóror nise lótiyaré 17 bosóijja lóti onorá fori dase, ki nam hoó, Arkan Rohingya Salvation Armyr lidar jonab Háfes Ataullah sáfor hátor mazé hát diyaré baiyet óiyaré, onorá thenní loi gaán loiyaré, nizor zobinor azadilla, nizor koumor hefazotolla, dini Islam kaim goríbolla buliyaré, onorá jane male toiyar ói zogói. Zodi noó de óile mor báiyain, yián ijtimai ham, dase añára zar zar hísabe tete zibá goríra, híba beggúne e ijtimai bála ham, forozi ham, yiánor mukabela didde hénor. Zar zar hára tete zibá baáira, kiyé modorasa gorír, kiyé toblig gorír, kiyé háfezkána gorír, kiyé NGO gorír, kiyé WA gorír, kiyé sudda hañthi gorír, kiyé dase kúnrozi gorír, zeto dhílla asé eriya duniyair mazé. Iín gorón mane ki? Ijtimai hamor bolore tuñí báñgi dóddiya. Mog Borma terroriste báñgi dedde der, tuñí yó báñgiyaré hótom gorí dóddiya. Tuñí yó Mog Borma terroristor sáidor mazé ham goróddiya. Kenzé ze ijtimai ham nogoríyaré enfarazi ham ziín goróra tuáñttí zeén mone hoó héen, héen gorón mane ki? Ijtimai hamoré bol faito nodon, ijtimai hamoré kamiyab óito nodon, ijtimai hamoré age boçái nodon. Tó Mog Bormar terrorist ó saádde yián. Tarár loiyaré self defense gorí nofaré fán, Ruáingaré ek ek ábi zabi lainor mazé bazái di, sólla súlluk óito nodon, ziyán main hamor target asé, targetor mazé zaito nodon. Ze ham goillé zobinor girós bonibó, ze ham goillé manúic president bonibó, ze ham goillé dini Islam kiyamot foijjonto baki táibo, ze hamman goillé tuáñr maa bóinain izzotor bútore hefazot tákibo, ze ham goillé tuáñr dase nosol ba nosol dase ki nam hoó, tuáñr hókor uore, tuáñr zobinor uore izzotor mazé baki tákibo. Tóile ze hamman goillé benomazi nomazi bonibó, córabi bála boni zaibógoi, nobuzó? Héilla tabbe jasus duniyai mazé hótom ói zaibógoi. Kúnrozi goróiya katel ókkol duniyaittú hótom ói zaibógoi. Zeto dhóilla batela ham asé, duniyaittú hótom ói zaibógoi. Kiyólla? Foór aái zailégoi, andár zagói. Foór ailé andár hótom ói zagói. Tohón tolla mor báiyain, hók ailé batel dase hótom ói zagói. Tohón tolla hókore sáñt dibálla bóliyaré, zedún báiyain háfezhánar háfez ókkol asó, modorasar mudarris ókkol asó, dase NGO mazé ham goródde báiyain ókkol asó, haspatalor mazé ham goródde báiyain ókkol asó, aró oinno oinno gedaror mazé onorá ham goródde mastor báiyain ókkol asó, 50 bosóror nise zedún asó, beggúne thennín loi gaán loiyaré ijtimai hamor mazé církot goríba bóliyaré acá gorómor mor báiyain. Enfarazi ham nogorí, enfarazi hamor zoriya añára hótom ói zaiyum. Zattí ziyán mone hoó híyan gorídde óile añára honóttomma kamiyab noóiyum. Beggúne Allar osíre, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Héen hoódde Allaye. Toi mor báiyain, añára zodi forik forik zodi ói zargói de óile, hé, honó halotor mazé kamiyab ói nofaijjum, héen hoódde. Tohón tolla ekkán rosíre dóriyaré añára beggúne uggúa kolma foijjí de, beggúne dase ki nam hoó uggúa Allaré mani de. Nobuzó? Tóile añára beggún uggúa Rosuloré mani de. Tóile añárar ham héto dhílla óit nofaribó. Zattí zendhílla mone hoó héndhílla eilla gorídde óile Allah uggúare maner fán noóibo, Rosul uggúare maner fán noóibo, din motabek soler fán noóibo. Tohón tolla ehón ijtimai amol añárar uore foroz gorí diye Allaye. Ijtimai ham yíanor mazé añárattú beggúnottú církot goríyaré nizor janmal kurbani gorónnan añárar uore foroz ain, zendhílla añárar regional country ekkán Bangladec, 35 lak, 36 lak manúic moriyaré nizor dec banaiyé tará. Toi nizor dec zehón boni giyé goi, toblig goró goi na? Toblig goró goi, modorasa foittó gór gór goró, háfezhána foittó gór gór goró, NGOr ham foittó gór gór goró, nobuzó? Hásar bar dase ki nam hoó Allah kún foittó gór gór goró, honó osubida nai. Zodi badaimma boniyaré, gulam boniyaré, uñto fori giyói goi de óile, halas, lati adde kilor girós boniyaré, kobor sára moot óibo, dofon sára moot óibo, jonaza sára moot óibo, kolmattor kintu óiya no tákibo mor muhtaram báiyain. Tóntolla íle bile moot óiyaré fori tákiba de mor báiyain, dofon goríya no tákibo. Tóntolla bile acá gorór modde mor báiyain, mor baiththá kolima tinoré onorá fúniyaré, mumikká fori age boçiyaré, dase, zar zar théla tete no mariyaré, beggíne ejtemai hamor mazé církot goríba biliyaré, mor báiyain. 50 bosóror nise zedúkun háfes moloi asó, zedúkun Bangladecór dase ki nam hoó, mosídor mazé, modrasar mazé, héndilla dase fonjanar mazé, mosídor mazé imam boniyaré roiyó, muazzin boni roiyó, mudres boni roiyó, ar rifújir mazé zedúkun dase hoicca juwan ókkol, mastor boinnó, enju boinnó, onorá fori ham hín ei diyaré, onorá gaánor ham goró, thenninor ham goró, fouji bono, larái goró mor báiyain, yar uore kamiyabi ham nái. Aññí acá gorí de añár baiththá kolima tinoré onorá sínat golaiyaré, mumikká zam mariyaré, mumikká dase ki nam hoó, onorá juddu jihador mazé onorá lagi zaiba goi biliyaré acá gorór mor báiyain. Dase ki nam hoó,